День одно и то же, одни и те же лица. Он оттон тугу сөбүлээбэтин аҕыс чаас үлэҕэ баар буолуохтааххын диэн наһаа истэн билэрбэр этим. Аҕыстан, например, истэн каждый день, каждый день выходнойга буллаҕына икки күн, уонна сылга биир биир биирдэ отпуска биэрэллэр. Ол отпускар ханна да барбаккын, отпускаҥ харчытынан тугу эрэ атыылаһыахха наада да, харчы мунньунаҕын, квартира атыылаһаарыгын, дьиэлэнээригин. Оттон самый мечтам диэн оттон, конечно же, күн аайы мечтам дьиэлэниэхпин наһаа баҕарар этим. Арааһынайдаан кэргэминээн ким наһаа мечта диир этибит. Ол бириэмэҕэ сылдьан кыра уолум аллергическай астманан ыалдьан хаалар. Ол саҕана кини түөртээх, онно доруобуйа оҕо төрөөтөҕө дии. Ол онно результат ыламмын, бу хасыһан киирэн бараммын, бу хайдах действуйдууруй диэн, тоҕо ким да билбэтий, хайдах организмҥа действуйдууруй диэн үөрэтэн, тыы чахчы даҕаны хас сыл аайы баар буолуохтаах Поликлиника стационарга баар буолуохтаах продукция, где смотрит Министерство здравоохранения диэн. Онтон уже для мышления по ступенькам киирэн барар. Уонна Наталья Андреевна үөрэҕэр Роберт Кийосаки жизни, график жизни көрөммүн, ол графикка мин мааманы көрдүм. Төрдүн сылы быһа фельдшер лабора дэриэбинэҕэ балыыһа туттаран, үйэтин тухары бэйэтин онно биэрдэҕэ дии, отличное здравоохранение, онтон фельдшера лаборанты заречий түргэнник кэпсиир заречий больше не нужны диэн сокращение үйэтин хаалла. Ону пенсиям төһөнөн дииллэр, 20 тысяч в месяц. Тиийэр да диэн, ох, конечно, тиийбэт. Һэп, ол иһин бэйэм хайааммын токуйдааммын уже тэмнээммин хайааммын үлэбиттэн билигин үлэлбитим саас. Аха. Уонна бэйэм үйэм тухары Москва диэҥэ сылдьан көрө илик За рубеж вообще эбэрэ барбаппын 15 сылга оскуоланы бүтэрбиттэн. Онтон бу манна бу компанияҕа икки аҥаар сыл баарбын уонна бу икки аҥаар сылга Москваҕа иккитэ бараарыттым Новосибирск, былырыын путешествияҕа Дубайга буор босхо именно возможность биэрэр компания туһаныҥ диэн. Уонна оттон эдэрдэр кэлбиккит наһаа үчүгэй. Билигин буоллаҕына манныгы өйдүөххэ наада. Холобура, наемный үлэ диэни билбит дии. Айыыта наһаа үчүгэйдик бартын баһаарда, 40 сылы быһыытын. Онтон үөһээ да хаалта, наоборот, аллараа түһэ да, пенсиян аллараа түһэр. Именно холобура, наемный үлэҕэ үлэлии сылдьар дьон именно финансовая независимость буолуохпун баҕарабын, бизнесмен буолуохпун баҕарабын, ИП арыналлар да. Ол ИП арыналларыгар кинилэргэ минимум на данный момент үс миллион надо. Ол үс миллиону наемный үлэһит соответственно кредит ылан киирэр да. Уонна предприятиетын тэрилтэ үлэһиттэрин нанимайдаата соответственно товарооборот оҥоруннаары да. Налог, надзор, в общем, 100 бырыһыаттан аҕыһын баһыта истэ. Это факт. Бу билигин Онтон эһиэхэ билигин 8000-ҕа 8000 төлөөтүгүт да, эһиэхэ буоллаҕына иһин доруобуйаҕытын төлөбүн диэн икки набор Эһиэхэ открыт бизнес-площадка. На данный момент эһиги налог не төлөөбөккүт. Бу бизнес-площадкаҕа эһиги бэйэҕитин любой бизнеска үлэлиэххэ наада. Бэйэҕин сайдан, араас өттүнэн сайдаҥҥын үлэлиэххэ наада. Онон бу эһиэхэ готовый бизнес действует. Ону любой бизнеска движение надо, действие надо, цель, план, действие. Ол онно уже кыра-кыралаан по ступенькам результаттар таххан иһэрдэр. О, онтон ошибка диэн, ошибка тун оҥордоххо это нормально. Били биһи кырардахпытыттан ити психологический туох баар диэн сыыһа оҥоруохтааххын, биэс оценканы ылыахтааххын, үс оценканы ылыахтааххын диэн курдук. Онон били ити туох кутун санааҕытын нейтрализуйдаан кээһин. Ошибка оҥорор да буоллаххына, это нормально. На ошибках и учимся. Уонна постепенно действие, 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 действие. Ол онон именно үөрэнэбит. Ылан бэлэмнээн буолбутара офис аттыгар хайаабын талан хаалларбытым. Бу дьиэни үс дьиэни талан хаалларбытым бэйэм талаҥҥын хайаа диэн. Бу манна буллаҕына бу глобалтан мунньубут харчым баар уонна бile именно туоҕун арыллар, суолун арыллар диэби. Эн дьон махтала кэлэр да хамнаска таһараҕын да дьоннору, дьон доруобуйатын көннөрөҕүн хайыыгын, вселеннайын арыйар диэн ити наһаа элбэх үөрэхтэр бааллар барытыгар сылдьыахха наада. Вот, уонна оттон начинаем бары маннык мустубуппут наһаа үчүгэй. Уонна тугу эрэ кырдьыктыы хас нэдиэлэ молодежтарга диэн анаан маннык туох оҥоро оҥоруохха наада. Уонна именно сплоченностьпытын көрдөрүөххэ наада.